Eka madyambu lamanene ndza mi perisa hinkwerhu a hi langutiseni maxelo eka madyambu ya siku ra namuntlha. Hi karhi hi langutisela mpfula leswaku yi ya mahlweni exikarhi ka tiko ku yisa leri hlangutini ra le vuxeni na mpimo wa 38%, kambe loko hi langutisa ndhawu tin'wana yi ri na mpimo wa 68%. Hi kombela vanhu mi ti lemukisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisela vupeladyambu ku ri na moya lowu nga ta wu karhi wu hunga kwalomu ka 10 wa tikhilomitara hi awara. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, mpfula yi karhi yi ya mahlweni ngopfungopfu le xikarhi ka tiko ku yisa le avuxeni bya tiko yi ri na mpimo wa 60 wa tiphesente. Hi kombela vanhu hinkwavo mi swi tekela enhlokweni, kambe ku ri na mapapa lama nga ta angarhela ngopfungopfu le vupeladyambu. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa siku ra mundzuku, ku ta ku ri na swilemukiso swa mpfula ya tilo leri nga ta ri karhi dzindza swinene ngopfungopfu le avuxeni bya tiko. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti hlayisa etindhawini teto, kambe ku ri na ritshwa leri nga ta ri kona le vupeladyambu. Hi kombela vanhu hinkwavo mi ti lemukisa etindhawini teto. Kambe loko hi langutisa maxelo ku ya swifundza, hi sungula hi fundza Gauteng, ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe ku karhi ku kufumela. Vereeniging yi ri ka 25 wa degree, Johannesburg 24, loko hi fika Pretoria yona yi ri ka 26 wa degree. A hi fike na Limpopo, ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza hinkwaxo, kambe Polokwane yi ri ka 26 wa degree, karhi ku kufumela. Lephalale yi ri ka 32, karhi ku hisa, kambe loko hi fika kona le Thohoyandou yi ri ka 33, Giyani ka Bongwana xikan'we na Mavalani yi ri ka 34 wa degree. A hi fikeni kona Mpumalanga, tsundzuka leswaku ku ta ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe karhi ku kufumela. Emalahleni yi ri ka 24 wa degree, Carolina 24, loko hi fika Skukuza ku karhi ku hisa eka 34 wa degree. A hi fikeni KwaZulu-Natal, ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, karhi ku kufumela. Vryheid yi ri ka 27 wa degree, Richards Bay 29, loko hi fika Durban yona yi ri ka 27 wa degree. A hi fikeni Eastern Cape, ku ri na mpfula ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo, kambe karhi ku kufumela. Mthatha yi ri ka 24 wa degree, Maletswai 30 wa degree, loko hi langutisa Makhanda na yona yi ri ka 24 wa degree. Ku ri na mapapa eWestern Cape, kambe karhi ku hisa swinene. Loko hi langutisa Clan William 35 wa degree, Beaufort West 34, Mossel Bay yi ri ka 23, kambe Cape Town yona yi ri ka 22 wa degree. Kambe a Northern Cape nakona ku ri na mapapa ehenhleni ka xifundza lexi hinkwaxo. Springbok yi karhi kufumela ka 21, eka 31 wa degree, Kimberley yi ri ka 33, Kuruman na yona yi ri ka 31 wa degree. Mpfula yi angarhela Free State hinkwayo, kambe karhi ku kufumela. Loko hi langutisa Bloemfontein